TMTV channel or torfóttun aijja 19 tarík Julai 2025 conibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Palestinor mazé Israilor militari ókkole gorozi loiyóre gúñça gúñça musolmanor fara ókkol báñgi suri nuksan gorér en hoiyóre BBC News or mazé leikké. Hamas adde Israilor dormiyanor mazé permanent olla larái tiya garaibólla buliyóre Hamasor torfóttu proposal diyé dé híyanore Israile kobul nogoré en hoiyóre torfóttun elan goijjé. Aijjar hóboror mazé héndilla interest lage dé hóbor ókkol beca beci camil asé. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Arkan State or bec hissá elaka ókkol Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé dé zaga ókkolor mazé Bormar militariye ek eza plane loiyóre bumbari gorér. Rati Dongor elakar mazé ZDP buli hoiyóre fara asé dé híyanot Thaine Seyum buli hoiyóre bor dhaktor hána asé dé, dhaktor hánar mazé goto hailla Bormar militariye héndilla plane loiyóre bumbari goijjé. Goto hailla plane loi bumbari goijjé dé bum ókkol dhaktor hánat no foré, dhaktor hánar atarafor asongot ókkol foijjé. Kintu manúic ókkol nuksan no óiyo. Yar agottúno Punna Juem buli hoiyóre thon asé dé híyanor dhaktor hánare Bormar militariye bumbari goijjé. 2024 Me macor 15 tarikor mazé yó Cautor dhaktor hánar mazé bumbari gorónor zoriya manúic ancto zon foijjonto zohóm óiye. Ehón Arkan State or bec hissá elaka ókkolore Mog bagiye kobza goríyore baade Bormar militariye zaga hínor mazé héndilla plane loiyóre ek eza bumbari gorér. Palestinor Gazar mazé Israile gorozi loiyóre pablikor farat asé dé házar házar gór adde oinno bilding ógera ókkol báñgi suriyóre nuksan gorér en hoiyóre BBC News or mazé leikké. BBC r midiyaye satellite ottún fottí mace mace foto ókkol loiyóre héndilla házar házar gór bari bilding ógera ókkol báñgi feledde inor mozbutor sáte dokument ókkol loiyóre elan goijjé. Israile elaka hínor mazé laráit bumbari gorédde ar héndilla mizail maredde thaimor mazé gór bari ókkol hín nuksan óiye dé no. Israilor militari ókkole gorozi loiyóre bum fuçai fuçaiyóre guñça fara ókkol asé dé héndilla gór bari ókkol keliyar nuksan gorér en hoiyóre BBC News or mazé leikké. Israilor hókumotor torfóttun híyanore sorasori inkar nogoré, kintu hítara boyan goijjé dé héçe fara ókkol hínor mazé Hamas lukai táikke dé héndilla zaga ókkolore añárattún target lagaiyóre bumbari gorá forer en hoiyóre elan goijjé. Kintu héndilla elan goillé yó ehón Israil adde Palestinor dormiyanor mazé larái soledde thaimor mazé Israile gorédde iín war crime en hoiyóre sára duniyar lawyer ókkole héndilla boyan gorér. Israile elaka ókkolore kobza goríyore baade koum ókkol hínore mari feler. Ar hítarar gór bari ókkol gorozi loi ereda loiyóre bum fuçai fuçai mari feledde iín war crime, iínore joldittú joldi sára duniyaye action lon sa en hoiyóre sára duniyar lawyer ókkole héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé Gazar mazé Israil adde Palestinor dormiyanor mazé larái soledde, larái iín zindigilla tiya garaibólla, permanent olla ceasefire goríbolla buliyóre añára sair, kintu boiçókot boiyóre mocuwara goijjé dé thaimor mazé Israile hínore no maner, kobul nogorér en hoiyóre Hamasor torfóttun elan goijjé. Israilor hókumotor torfóttun elan goijjé dé héçe 3 macolla ceasefire goríyore Hamase dóriyore bon gorí raikké dé Israilor hostage ókkol eri dibar babute proposal diyé dé yián Hamase kobul nogoré en hoiyóre Hamasore elzam lagaiyé. Amerikar president Donald Trump e 2 macolla buliyóre larái tiya garaibólla buliyóre pressure diyóre baade Katar adde Misiror mazé 10 din foijjonto duni decor nomainda ókkol boiçókot boiyóre ceasefire goríbar babute mocuwara goríyore héndilla eddháre eddháye héndilla elzam lagar. Israel adde Palestinor dormiyanor mazé 2 macolla buliyóre larái tiya garaibólla Amerikar president Donald Trump e pressure diyóre baade héndilla boiçókot boiyóre Hamasor torfóttun permanent olla buliyóre ceasefire goríbolla, héndilla permanent olla ceasefire goillé Hamase dóriyóre bon gorí raikké dé Israelor hostage ókkol eri dibo, en hoiyóre córot diyé. Kintu Israelor hókumotor torfóttun héndilla 2 macolla buliyóre ceasefire goríbo, 2 macolla ceasefire goríbo dé thaimor mazé hostage ókkol eri diya foribó, en hoiyóre córot diyé. Kintu córot inor babute duni dhai torfóttu bonot noóiyoré hítara boiçókot mocuwara goijjé dé thaimor mazé boiçók híba furaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.